zapraszamy do obejrzenia inscenizacji wolnej przeróbki bajki o rybaku i złotej rybce autorstwa Aleksandra Puszkina, wykonanie uczniów z klasy czwartej. Nad brzegiem morza stała stara chatka, a w tej chatce żyli sobie staruszkowie. Starzec był to rybak zapalony i z dobroci serca znany, a staruszka, jego żona, była chciwa, prymitywna, może kreaturze drgał od niej. Raz staruszek na połów ryb poszedł. Zarzucił pierwszy raz sieci. Wyciągnął pełne szlamu. Zarzucił drugi raz. Wyciągnął pełne morskiej trawy. Zarzucił trzeci raz. Złotą rybkę złowił. Ach, rybaku nad rybaki, nie gub mi biednej rybeczki. Co zażądasz, dam ci za siebie w okupie. Puść mnie tylko! Staruszek zdziwił się nieco i zląkł. Przez 30 przeszło lat łowił ryby i nie słyszał, żeby ryba ludzką mowę miała. Pan Bóg z tobą, mała złota rybko. Wracaj sobie w morskie głębiny. W chłodnych falach zażywa swobody, a wykupuj we chłopie. Nie trzeba. Bóg ci zapłać za twą litość. Pamiętaj, staruszku, że mi ci moje miłe życie, więc w nagłej potrzebie przychodź śmiało nad brzeg morza. Gdy tak, a tak zawołasz, na każde takie wezwanie złota rybka wnet tu stanie i spełni twoje żądanie. Staruszek, powróciwszy do domu, opowiada staruszce to dziwne zdarzenie. Złapałem dziś rybkę, ale rybkę nie lada, bo złoto i jak trzep gadała, a tak czulenie prosiła, bym ją puścił, obiecując za to wszystko, co tylko zechce. Żem się wreszcie ulitował i puściłem. Ach ty taki, ty owaki, dałeś rybce się oszukać! Czemu nie wziąłeś okupu? Choćbyś wziął od niej koryto, nasze całkiem się rozpadło. Staruszka wrzeszczy, a staruszek, nasunąwszy czapkę na uszy, wyszedł niczkiem z domu, przyszedł na brzeg morza. Westchnąwszy zawołał. Rybko, złota rybko, przypłyj do mnie szybko, wykrzyczała mnie moja staruszka. Poruszyło się z lekka morze. Wyjrzawszy złota rybka, zapytała. Powiedz, czego ci, staruszku, potrzeba? Zmiłuj się, pani rybko. Wykrzyczała mnie moja staruszka. Nie daje spokoju i potrzebuje koniecznie nowego koryta, gdyż stare całkiem się rozleciało. Nie smuć się, idź sobie z Bogiem.
rybki wyprosił. Koryno, to mi łaska. Idź znowu do rybki, pokłoń się nisko i o nowy dom poproś. Poszedł starzec nad morzem. Westchnął i zawołał. Rybko, złota rybko, przypłyś do mnie szybko. Moja żona jest chciwa i wciąż na mnie biednego wyzywa. Zaszumiało morze. Staruszek nisko się pokłonił i rzekł. Zmiłuj się, pani rybko. Jeszcze gorzej starucha pomstuje. Dom nowego żąda i panią chce zostać. Dobrze, nie smuć się. Idź sobie z Bogiem. Spełnię twą prośbę i nowy domek mi będziesz, a twoja żona panią zostanie. Co u licha? Na miejscu chaty stoi dwór pański, a na ganku stoi stara baba w pięknej sukni z perłowymi paciorkami na szyi, złote pierścienie na palcach dźwiga. Witaj, jaśnie wielmożna szlachcianko. Już ci chyba teraz dogodziłem. Masz to stajni służyć za koniucha! Minęły 2 tygodnie i starucha znów posyła rybaka do rybki. Pokłoń się rybce nisko i powiedz jej, że nie chce być szlachcianką ludową, lecz chce zostać królową. Cóż to, babo, oszalałaś? Czyś się szaleją na rana? Ani stąpać, ani odezwać się po ludzku nie umiesz, tylko byś się na śmiech wystawiła. Jak śmiesz, chamie, sprzeciwiać się takiej damie. Idź do rybki, a jeśli nie słowa, to kija posłuchasz. Poszedł staruszek nad morze. Westchnął i zawołał. Rybko, złota rybko, przypłyń do mnie szybko. Morze poczerniało. Ze spienionych fal wyjrzała rybka i rzekła. Powiedz, czego ci, staruszku, jeszcze potrzeba. Ulituj się, pani rybko. Baba moja szaleje, nie daje spokoju. Nie chcę być już panią, chcę zostać królową. Nie smuć się, idź sobie z Bogiem. Spełnię twą prośbę i twoja żona królową zostanie. Thank you.
Starzec do staruszki powraca i widzi dziw nad dziwy. Przed nim stoi pałac królewski, a w nim na tronie siedzi jego starucha. W koronie na głowie i złotym berłem w dłoni. Królowa winko zapija, miodowe pierniki zajada i skoczy taniec i śrada. Pozdrawiam cię, groźna królowo. Teraz pewnie nie posiadasz się już z radości. Królowa ani nie spojrzała, tylko ręką wskazała. Słuchaj, starcze, idź do złotej rybki i powiedz jej, że nie chcę być starą królową. Żądam zostać może cesarzową i złotą rybkę mieć na swe usługi. Starzec nic nie odpowiedział, pokłonił się nisko i wyszedł. Stanąwszy nad brzegiem morza, padł na kolana i zawołał. Rybko, złota rybko, przypłyń do mnie tu. Czarne morze zaszumiało, zaryczało, spienione bałwany piętrzyć się zaczęły. Ukazała się złota rybka i rzekła. Czego ci jeszcze, staruszku, potrzeba? Zlituj się, pani rybko. Co mam robić, przeklęty babsztyle? Nie chcę być już królową. Chcę zostać morza cesarzową i ciebie, złota rybko, mieć na swoje usługi. Złota rybka nic nie odpowiedziała, tylko ogonkiem prusnęła i już na zawsze zniknęła. Staruszek długo stał nad brzegiem morza i na odpowiedź czekał. Nie doczekawszy się, do starej powraca. Marzenia swoje spełniajcie,
bo mamy radosne, spełnione i zadowolone, to będą nasze piękne wspomnienia na przyszłość. Uczniowie klasy 4 i 5. Staruszka Jagoda Jor. Staruszek Dawid Zając. Złota Rybka Noemi Szmyt. Chór Rybek Iga Szmyt. Nina Kubicka. Martyna Stankowiak. Maria Zając. Narrator Szymon Boroch. Pomoc techniczna Andrzej Szymański. Dziękujemy bardzo serdecznie za pomoc w przygotowaniu dekoracji panu Kazimierzowi Wolniczakowi. Szanowni Państwo, możemy zaryzykować stwierdzenie, że rodzice oprócz miłości, troski i ciepła dają dziecku wolność, pozwalają dziecku rosnąć, dorosnąć, potem odejść i żyć własnym życiem. Choć chyba jeszcze trudniejsze wydaje się, jest wychować dziecko tak, by nie bało się latać.